Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Laporan daripada Kampung Baru, Kuala Lumpur, Malaysia. Abu Kuta teungoh meununggu keudatangan Guru Yang Mulia Abu Tumin Blang Blah dih. Uroe nyoe Abu Tumin geujak saweue Abu Kuta, baroe Abu Kuta geujak meulawat bak Abu Tuh. Nyan. Nyan Abu Tumin Blang Blah dih ka troh untuk geujak saweue Abu Kuta uroe nyoe. Jak balah lah baroe Abu Kuta jak bak Abu Tuh. Rombongan Abu geutanyoe di Blang Blah dih ka troh bak rumoh Bang Zakaria Hamzah, uroe nyoe geujak saweue Abu Kuta ka jak tueng balah. Baroe Abu Kuta jak saweue Abu Tumin. Nyan Teungku Aceh, Teungku Aceh ka troh malée Adam. Nyan Teungku Aceh, nyoe Teungku Aceh, nyoe Teungku Aceh tanyoe. Sép beureukah Teungku Aceh. Nyoe Teungku Aceh, ha? That na dia. Padahai kamoe. Hana pu. Nyan. Nyan bèk tasoh na. Ha? Ilôn hana lôn tamong. Kan lôn teupeu droe tamong that nyoe, bèk meuganggu Abu tamong, ha? Masya Allah, tabarakallah, luar biasa. Dua ulama Aceh, ulama besar geutanyoe meusapat bak rumoh Bang Zakaria Hamzah. Baroe Abu Kuta Krueng geujak saweue Abu Tumin, uroe nyoe Abu Tu ka geujak bak Abu Kuta. Meubalah-balah jak mandua gobnyan. Nyan ban kalon ulama geutanyoe.